Ia berjanji, ki dikeni waktu sebulan ia dacok nyani penawar pakai ni Sou. Kidang Tangsan enjok-enjok ki Sou dacok bertahan sebenihna. Jema racun si nyebar di sunyin tubuh ne. Kina sangun bahaya, ia siap lapah mit rimba tenggalanan, apapun juga carane ia harus dacok nyelamat ke Sou. Kidang keseriusannya Tangsan Henji justru disindir andah Master Sou. Ia cawa ki Tangsan Henji haga nulung api haga bunuh. Heboh lajune, andane kepala akademi katong nyampe ko kabar bahwa jelema segelar ni duguyan bingi hinji kuku dalam pertarungan bintang untuk berburu roh siluman. Di ni kuah pengawal ne, saya masing-masing ngedok pitu khek walu cincin roh. Jelas agak ngerepot kok ki harus berhadapan jematianna. Kepala akademi nyampe ko pemikiran bare, saya mak musti nokoh ko nyawa, yaitu nangkap duguyan hore-hore untuk mandaine kelemahan jak CQ, lalu memaksane untuk ngeniko obat penawar pakai ni Sou. Dengan luasnya pengalaman Master Sou dengan dunia roh, ia pun nyusun sebuah rencana untuk ngejalan ko pemikiran jak kepala akademi. Jemoh ne tian unyine lapah, kuruk mitrimba pertarungan bintang dengan tujuan mencari roh siluman ketiga, seumurnya 1000 tahun pakai ni OCK demi tetap merahasia komisi jak sanak-sanak sebare. Dija dilihat ko wujud roh pelindung ni OCK. Saya dacok berubah jadi koki spesialis, saya dacok nyani ko makanan unik. Salah satunya adalah sosis pemulih energi. 全力恢复大香肠。你每次都必须这么喊一句吗？ Sementara na melalui roh pelindung ne Master Sou ngerasa ko kehadiran Suyanto. Jerma jak balai roh pelindung ngehamba-ngehamba nutuk ketian. Lantas ia pun memutus ko bupisah untuk nunggai tenggalanan, sedongkok si bareh ngelanjut ko untuk nyepok ia siluman roh. Ja atas tian ngeliak siluman roh saya berwujud ulai hambuk, saya hane cocok untuk OCK. Lantas tian pun bekerja sama untuk ngedacok kone. Karena kompak ni tian, siluman pun dacok ditangkap. Seradu ni nyerap cincin roh ketelu ne, ganta OCK mansa kemampuan baru, yaitu nyani ko buah kiwi, saya dacok hambuk selama 15 menit pada jerma saya ngani ne. Seradu ni ngedacok ko api sedikit haga, mengedok lagi alasan untuk tetap dalam rimba. Kidang pastian moloh mit penginapan, tian dikanjat ko andah ni kemunculan kera raksasa saya langsung nyerang tian. Menurut legenda kera raksasa adalah si paling buhak jak segala jenis siluman roh di dunia dahulu. Hane, seorang master roh jema 8 cincin sekalipun, makung tentu dacok ngalah kone. Benoh gao satu persatu tian dihajar andan monster tersebut nyani ko tian pingsan unyine. Di waktu saya bebarongan, Master So berhasil nunggai Suyanto. Saya lagi ngicik jema makhluk misterius, jauh ia ngeliat seakan makhluk tersebut ngebius Suyanto. Jema roh pelindung ne Master So nutuk ya makhluk tersebut sampai di pinggir danau. Mak beni ni jaisan muncullah sesosok naga jauai. Saya ngicik jema makhluk saya ditutuk ya jeno. Master Sou nengis, kitian kadu bekerja sama untuk membasmi para manusia. Moloh mit rombongan Tangsan, tian kadu sadar jak pingsan ne. Di san wolena saya ngeliak kera raksasa kadu mali sambil ngusung Sou. Karena tian khawatir, tian pun sepakat nyepok Sou dengan kemampuan baru jak Ausike. Tangsan se ampai pertama kali nyuba hambok, ngerasa hambok tanpa arah, sampai gogok dengan pendaratan darurat. Keliaan botol si dipegung andah ne pecoh, dipaya gas hujau si dalam ne nyebar miculuk ne. Keadaan semakin mahlau, ia tunggal luat jema siluman laba-laba sisa karena pernah ia lawan sewaktu ia tinggal di pekon. Ia pun mengedok pilihan lain selain menghadapi ne. Dengan levelnya si Ganta, Hana ne sekali pukul, ia pun dacok ngebunuh siluman tersebut. Ia berniat nyerap ne sebagai cincin roh ketiga ne. Kidang Master Sou tiba-tiba katong ngejelas ko ki menurut ia siluman laba-laba tersebut umurnya lebih jak 2000 tahun. Ia pun ngengok ko bahwa berdasarkan teori umur serena melepasi batas kekuatan si mampu ditampung andah tubuh Tangsan. Resiko ni pun jelas karena tubuh Tangsan langsung dacok hancur. Nengis keributan na katonglah telu jerma selagi berburu siluman roh. Ternyata salah satu jatian adalah duguyan. Saya disepok Tangsan lengkap jema hua pengawal ne. Tiga tian mupakat. Tian ngilu jasad siluman laba-labahna. Khek Tian berjanji haga nulung nyepok ko siluman roh si bareh selebih cocok pakai ni Tangsan. Master Shou menyaranko kenyin Tangsan setuju. Oleh menurutnya hal ini cukup menguntung ko. Kidang Tangsan seburu-buru haga nyelamat ko Shou menolak tawaran tersebut, tetap memaksa nyerap cincin roh siluman laba-labahna. Teradu dia jak nyerap cincin roh ketelu ne, Tangsan pun pingsan akibat tubuhnya si terguncang nerima kekuatan sebalak nihan. Duguyan si menghampiri ne, ia berusaha nulung Tangsan, kidang gas hujau siwa diculuk Tangsan, ganta pindah mi tubuh Duguyan. Tentu kan pagun engok ki gas hujau hinji, asalnya jak botol saya pecoh. Tangsan si mangkung kok sadar ko diri, tiba-tiba jaring laba-laba hakong nyelenggome badane, jadi kepompong. Sementara na, Shou si diusung andahne kera raksasa keliane aman-aman gau, karena siluman ji adalah kaca sakana Shou segelakane arming. Dijalah terungkap bahwa Shou memiliki kekuatan selama hinji ia rahasia ko, ia dacok nyerap kekuatan cincin roh siluman tanpa harus membunuh ne. Akhirnya Shou memiliki 3 cincin roh. Moloh mit dengan Tangsan, ia luah jak kepopongna dengan cukut laba-laba raksasa si luah jak tundun ne. Matanya jadi harong karena ia dikuasai anda siluman raksasa tersebut. Kidang karena tekad si kuat, secara otomatis tubuhnya lapah nenggalan untuk nyepok ia Shou. Khek-khek ne ngayak ke gauh ia lapah, nutuk ke gauh jak ketuk. Di sisi lain, Daimu Bai tengah khigu jema kakak ni Suying, si haga ngusung adik ni Sina untuk mulang. Walaupun sebenarnya Suying nulak karena ia agak tetap tahabu di Sri Lanka. Kidang seradu ni ngeliak lamun jerma-jerma si muncul lisan, ia akhirnya nyerah, ia mulang nenggalanan. Akhirnya Tangsan dacok ngahalu ku Shou, ia bertarung ngelawan Arming, kepak ia kesadarannya kadu mak lagi. Kepala Akademi Khek Master Shou si nyusul, berniat nahabu ko Tangsan dengan cara nyabuk ko cukutnya jak badannya. Kidang Shou si ngerti ki hal na dilakuko, haga nyani ko Tangsan mak dacok cakak tingkat lagi, ia mak ngayak ko, ia ngain ko Arming nyani ko tian kemena pingsan. Ampailah setelah kepala Akademi Khek Master Shou pingsan, Shou berencana nyerap separuh kekuatan siluman laba-laba tersebut. Kenyin Tangsan dacok nguasai badannya luot. Sayang nih, karena siluman laba-laba tersebut si pagun nguasai tubuh nih Tangsan, di luar kesadaran nih Tangsan, menusuk ke Seu menggunakan cugut laba-laba nih. Dan akhirnya usaha nih Seu pun berhasil, meskipun ia terluka jak serangan Tangsan semangkung nih. Mak bedine jaisan tian seunyi ni kumpul, tian ngahalu Tangsan kayak Seu kadu pingsan. Tangsan si sadar mena sangat sok seradu ni pandai bahwa diri ni lah si nyelakai Seu. Pindah jak rimba pertarungan bintang, Shou pun diusung luat mit penginapan untuk ngubate katane. Kedua pengawal ni duguyan, saya lagi penasaran jema Tangsan hatong ngeliak kondisi ne. Saya harusnya madacok pulih seradu ni tubuh ni diambil alih andah ni siluman laba-laba. Tian haga memastiko gas hujau api si uat diculuk Tangsan, si kemudian pindah miculuk ni duguyan. Kidang Tangsan nulak tuduhan tersebut, Hanesa Tian salah pengliak. Semalih ni Tian, Master Shou ngain ko Tangsan mit kota nyopa obat-obatan pakai ni Shou. Bang Disan ia malah tungga jema Sekyu, karena tugasnya kadu, ia ni ngetah ko racun di tubuh duguyan kadu selesai. Sekyu nepati janji ne, ia ngeniko penawar racun jema Shou. Kidang semakung malih Sekyu cawa, ia sangat terkesan jema Tangsan, si seharusnya nutuk mati karena racun tersebut. Ia tertarik jema Tangsan, nawar ko untuk ngegabung jema organisasi ne, sebuah organisasi rahasia di dunia dahulu, si dipimpin andah Tang Hao, si ternyata adalah ayahnya Tangsan Nenggalan. Dija sampai kepandaian bahwa ayahnya Tangsan adalah legenda Master Roh, saya memiliki siwa cincin, si sakana pernah bertempur ngelawan balai roh pelindung. Ia nyampai ko syarat ne, Ki Tangsan haga bergabung jema organisasi ne adalah dengan nutuk ujian pertarungan roh ngelawan tim Dewa Iblis di kota Shishi. Ki Tangsan berhasil dalam ujian na, Tangsan dacok katong mid akademi Changguyi di paya ayah ni Wadisan. Moloh mid penginapan, Tangsan langsung ngobati Seu dengan ngeguna ke roh pelindung rumput perak ni. Ia juga nyerap racun siwa di tubuh Seu demi pemulihan. Sambil nunggu Shou sadar, Tangsan nyeritako mengenai ayahnya jema Master Shou serta kejadian di kota Semangkung ne. Ia ganta engok, semangkung ayahnya lapah, pernah cawa ki keluargane lamun nyegok ke Rusia. Tangsan haga dikeni pandai ki ia kadu cukup kuat. Dija Master Saw ngeni saran kitang sandang geluk-geluk gami di pertarungan roh, karena meskipun di Akademi Sri Lanka ia kado cukup lumayan, ki di dunia dahulu kekuatannya senasa mengedok api-api ne. Dibingine Suying kado mulai akrab jema Dai Mubai. Dai Mubai lalu nulung Suying majak ko ia di atas apoi untuk ngelebon ko cacing pelacak aroma sehingga ni ko kakak ni Suying selalu pandai jenganan ni Suying. Sementara na menghojun si nyuah becong jema bule oleh kado nyelakai ayah ne jema obat mutasi roh ngilu tangsan ngantak kone untuk balas dendam. Kidang sekado nitian nunggai bule menghojun justru ngurung ko niat ne sebab ia ngaku mahaga menjadi pembunuh gegoh ia. Mak benih sekado ni kemalihan tangsan, sekio katong nunggai bule, dija ia berniat ngehabisine. Karena ulah ni bule si mak pandai nyegok kosia, membuat semakin lamun jeng masih pandai eksistensine. Lain Akademi Sri Lanka gau nyepok ia, bahkan balai roh pelindung pun nyepok ia. Jemoh ne di Akademi Sri Lanka aktivitas kadu berjalan gegoh seradu. Semangkung ni kelas ketapok ko, Master Saw ngain ko kenyen seunyine ngani sop daging se berguna untuk memulih ko kekuatan roh pelindung tian. Saw si mak demen daging memaksa ngani akhirnya mutah. Dalam perjalanan dengan latihan, Tangsan sekasihan jema sau si mekungko sarapan ngeniko wortel dengan memanfaat ko kemampuan baru ne. Saya berupa jaring untuk nyegok ko api ya gau. Ausi kei si memergoki Tian sangat kagum jema kemampuan baru ne Tangsan. Sohu juga menunjuk ko cincin roh baru ne. Walaupun ia sungkan nyerita ko secara jujur jak pacaran ia mansa cincin tersebut. Kadu jahna sawu mau nih ngeliat ko kuah kemampuan baru nih. Se pertama ia dacok ngehipnotis jerma, se kedua super speed, se memungkinkan ko diri ini bergerak super cepat layaknya teleportasi. Setogok nih di jangan latihan ternyata Tian ditugas ko untuk ngusung keranjang berisi batu untuk cakak gunung. Saya harus moloh mid akademis mangkung jam mengandawah. Kiwat si gagal, maka unyine mak mansa jatah mengandawah. Adapun tujuan jak latihan hena adalah untuk membangun kerjasama di antara Tian dengan saling bahu-membahu selalu sepereohan. Dalam perjalanan si berat hena, Tangsan Khek Dai Mubai lah si memiliki stamina si paling helau, sehingga dalam usahanya Tian kuah bergantian untuk mengurangi beban si barehne. Walaupun tugas hinji sangat berat, Tian akhirnya dacok nyelesai kone berkat kerjasama sehelau. Dibingine Huolena nunggai Dai Mubai untuk mempengaruhi pikirannya. Ia haga ninju khusiane Dai Mubai. Ia ngagunako kekuatan matane si dacok nyerang mentalne. Jaija kepandaian bahwa roh pelindungnya Huolena adalah tipe magic si dacok ngehipnotis. Kidang semangkung ne ia mansa informasi sedekah hagako, tiba-tiba katong kakakne Dai Mubai untuk nahabuko aksi ini Lena tersebut. Jaija kepandaian bahwa Dai Mubai kabur jak lamban, dija kakakne lah si diutus untuk ngusung ia mulang. Singkat cerita Tian pun rigu dibantu Andah Tangsan senengis kerusuhan tersebut. Kidang kakak ni Dai Mubai hinggi level ne bida, maka kelompok Tangsan lebih memilih ngilut bantuan dengan ngandal ko jurus Dai Mubai si dihayah komit langit sebagai tanda bahaya. Untung ni Tian katong pas waktu, khek berhasil nahabuko serangan kakak ni Dai Mubai. Walah, kakak ni Dai Mubai mak nyerah kena gauh, ia lantas nentang kepala akademi untuk menggelar pertarungan di arena dengan 7 siswa yang ngelawan ia negalan. Apabila ia kalah, Dai Mubai haga dibebasko. Kidang ki ia si menang, Dai Mubai harus nutuk ia mulang, ke akademi Sri Lanka harus bubar. Ia ngeniku waktu selama 5 kali untuk nyiap ko segala-galane. Dengan penuh percaya diri, kepala akademi pun menerima tantangan tersebut, kayak sepakat jema perjanjian kakak Dai Mubai si Utarako. Bingihna juga Tian berdiskusi membentuk sebuah tim demi memenangko tantangan tersebut. Kidang Master So mak ngandok ko Hualena, ulih nurut ko ia Hualena na marcot percaya. Master So juga ngene pandai jema Hualena bahwa nambina ia ngeliak Suyanto, ia dibunuh andahne bayangan Harong di dalam rimba pertarungan bintang. Jemoh pagi ne Tian seunyine masa arahan untuk berlatih. Master So ngejelasko bahwa 5 rani gausa mak cukup ngelatih kerjasama tian sehingga akan lebih lau lagi berlatih meningkatkan kemampuan tegalan-tegalan. Nah perwatin anta ijapai cerita di episode kelima hinji. Kikuti demon jema cerita hinji, silahkan subscribe, like serta komen.